Halo bro. Sekarang saya mau mancing ikan jahat. Mudah-mudahan dapat. Jadi umpannya saya buat kepala sotong. Jadi saya pernah kemarin dapat, cuman tidak saya videokan. Jadi ada seperti foto ini. Untuk malam ini jam 2 pagi saya mau coba lagi mancing untuk ikan jahat, mudah-mudahan dapat. Jadi saya akan tunjukkan bagaimana cara saya memasang umpan sampai dari awal sampai akhir. Ya, mudah-mudahan kawan-kawan bisa mengikuti, ataupun mungkin kawan sudah punya cara lain, tapi saya mau tunjukkan bagaimana cara saya memasang umpannya. Oke, seperti ini. Jadi ini sotong, kita potong bagian kepalanya, bagian kepala. Sotong sangkutkan ke sini. Ini aja. Ini dia. Oke, beratnya seperti ini. Langsung kita ke laut. Oke. Oke, nih. Ya. Kita coba taruh ke laut. Oke ya, ini laut. Jadi kan tadi sudah saya buat. Ini udah nampak. Saya taruh ke bawah. Mudah-mudahan dapat. Oke, kita tunggu aja ya kawan-kawan ya. Itu soalnya pancing dasar. Jadi kalau pancing dasar kita biarin aja dulu. Nanti kita cek kembali. Kalau dia dapat, kita tarik. Oke.